Oui, a Cantamessa i a Mirabèl de la Còsta, Cantamessa, que n'a una, qu'ei una pèira, bon, que lo monde utilizava, enfin, quand èra estat picat o qu'aviá reçauput una brenada, parlava de la pèira de Cantamessa, alara, en principi, que la pèira la confiava pas a n'impòrta qual, i caliá anar, enfin, de còps, quand même, la prestava a quauqu'un de confiança e la passava sus una bèstia o principalament sus una bèstia, e soi-disant, après, bon, aquela pèira, ben, quand l'avián passada, la metián dins un bòl de lach, soi-disant que vesián un pauc la forma d'una sèrp, d'un grapal, o maitas bèstias qu'avián provocat la brenada, quoi.